10-30 chwrung phwrwngnairokni bere khoi hangkonni khoroksa Rumi Deborma bwslano khobwi thwujaknai bitijaka. Borokno puila khoi hangkor hospital o rohorjaka yagulo Agartala IS hospital o. Sebok thangmani bagwi thangnai sal kolog romwi Rumi Deborma thwimungni lama sainakha. Bwsai Dinesh Deborma haino 10-30 chwrung phwrwngnai rokni bere khoroksa. Nukhungo o swk kotorma patimung bai kamini lukurok kha bailaijak. Nainai di chini koktopmani mangpili o.